Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ofisialmente halo reabertura nasionál ba atividade arte marsiais KORKA, Ikatan Kera Sakti, no PSAT, hodi reativa treinamentu iha organizasaun. Serimónia lansamentu reabertura ba ezersísiu arte marsiais sira hala'o iha salaun Jináziu Desportu Dili, iha kinta-feira, loron 26 fulan Maiu tinan ne'e. Hafoin halo lansamentu, Prezidente IKSPTL Kera Sakti Silvestre Sufa ba jornalista sira dehan, maske governu lansa ona organizasaun arte marsiais sira, organizasaun seidauk fó kompeténsia atu membru sira reativa fali atividade treinamentu, tanba sei submete uluk rekizitu husi organizasaun nian. Maibé la'ós ida-ne'e signifika katak diretamente aban sira bele loke sira iha sukursál sira, sira iha klube sira hahú ona treinu, lae. Tenke submete fila fali ba rekizitus internál organizasaun nian. I IKS nia laran nia preparasaun tiha ona rekizitus boot ida. Antes atu reativa, atu reativasaun kona-ba treinadór, treinamentu nian, primeiru, treinadór sira tenke ser selesaun husi sukursál sira, kada, bolu dehan kada ranting, kada klube ne'e, eskola ida, fatin ida, ema na'in-lima. Ema na'in-lima iha kada sukursál tenke ser indika mai ba iha nasionál, hodi hetan aprovasaun atu nune'e bele fó treinamentu durante fulan ida. Prezidente IKS ne'e mós husu ba estrutura no koordenadór membru IKSPTL tomak atu kontinua koopera ho autoridade sira, karik mosu problema iha sosiedade nia leet. Avizu de'it ba membrus IKSPTL Kera Sakti tomak, estrutura hotu, iha koordenadór sira hotu, atu dixiplina maka'as, servisu hamutuk ho autoridade, kuandu bainhira iha buat ruma, labele halo uluk asaun, maibé tenke ser, ita Estadu ita moris iha lei nia okos, Estadu demokrátiku, ita moris iha lei nia okos, PNTL sira iha, seguransa iha, ita koopera ho sira. Saida de'it maka akontese, tenke ser liuhusi PNTL mak hatene. La iha autoridade atu bele halo asaun ketak-ketak. Iha sorin seluk, Prezidente PSHT husu, maske la lori organizasaun PSHT ba polítiku, maibé hanesan ema indivíduu la taka dalan ba sira atu tuir atividade polítika. Hato'o ba membru sira hotu, ami ne'ebé maka husi organizasaun PSHT, ami-nia organizasaun boot, maibé kona-ba polítika, ami labele taka dalan ba sira, tanba ami-nia organizasaun ema boot, tanba ami la lori organizasaun PSHT ba polítika. Maibé hanesan ema privadu, hanesan ema indivíduu, ami labele bandu sira, ami labele taka dalan ba sira. Tanba ne'e regras ne'ebé mak hato'o husi Komisaun Regulamentu Arte Marsiais ka KRAM tenke kumpre no karik kontra sei hetan sansaun no sei hasai husi organizasaun rasik. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.